Las mejores frases de Marcel Proust, el escritor de la nostalgia. Este escritor francés hizo gala de una gran sensibilidad e interés por las emociones. Leer las frases de Marcel Proust más inspiradas es una manera de reconocer la genialidad de este escritor. Seguramente nos encontremos ante uno de los novelistas más importantes de la Francia del siglo XIX y XX, tanto por su condición de brillante escritor como de abrumadora teoría filosófica. Nacido en París en el seno de una familia acomodada y tradicionalista, Valentin Louis Eugène Marcel Proust, 1872 a 1922, no tuvo una vida fácil. Ya a temprana edad, sufría dificultades físicas que afectaron gravemente su salud, especialmente provocadas por el asma. Entonces, la sobreprotección que recibió por parte de sus cónyuges le supuso una dependencia parental importante, hecho que le afectó cuando su madre murió súbitamente. Sin embargo, esta vida sedentaria le sirvió para cultivar un mundo interior apasionante e imaginativo, que le hacía volver a sus recuerdos una y otra vez. Esto se plasmó en su creatividad y sabiduría. Incluso si casi no podemos movernos de la cama, la vida sigue. Las frases de Marcel Proust más memorables. En este artículo daremos un repaso a las frases de Marcel Proust más relevantes del autor francés. Las 9/10 partes de los males que sufren las personas surgen de su intelecto. No es solo a fuerza de mentir a los demás, sino también de mentirnos a nosotros mismos, que dejemos de notar que estamos mintiendo. El deseo hace que todo florezca, la posesión hace que todo se desvanezca. La gente no sabe cuándo están felices. Nunca son tan infelices como se creen que son. Los lazos que nos unen a otro ser humano son santificados cuando él o ella adoptan el mismo punto de vista. Demos gracias a las personas que nos hacen felices, ellas son los encantadores jardineros que hacen florecer nuestra alma. A partir de cierta edad hacemos como que no nos importan las cosas que más deseamos. Uno no cambia, convertirse en una persona diferente, sin dejar de sentir los sentimientos de la persona que uno ha dejado de ser. Todas nuestras decisiones finales se toman en un estado que no va a durar. El único verdadero paraíso es el paraíso perdido. No recibimos la sabiduría, debemos descubrirla por nosotros mismos. Las cosas que más deseamos son las que fingimos no desear. Mentimos toda la vida incluso, o sobre todo o tal vez solo, a quienes nos aman. Vale más soñar la vida propia que vivirla, aunque vivirla es también soñarla. El único verdadero viaje de descubrimiento consiste no en buscar nuevos paisajes, sino en mirar con nuevos ojos. Los celos, que pasan el tiempo haciendo suposiciones falsas, cuando de lo que se trata es de descubrir la verdad. La felicidad en el amor no es un estado normal.
a veces estamos demasiado dispuestos a creer que el presente es el único estado posible de las cosas. La ambición embriaga más que la gloria. El amor es el espacio y el tiempo medido por el corazón. Para el beso, la nariz y los ojos están tan mal colocados como mal hechos los labios. Los celos no son corrientemente más que una inquieta tiranía aplicada a los asuntos del amor. Cada beso llama a otro beso. La verdadera felicidad no consiste en encontrar nuevas tierras, sino en ver con otros ojos. Tan difícil sería cortar los besos que se dan en una hora, como las flores de un campo en el mes de mayo. Así ocurre con nuestro pasado. Es trabajo perdido el querer evocarlo, e inútiles todos los afanes de nuestra inteligencia. Mi cobardía me hizo a la vez un hombre, e hice lo que todos los hombres que miraran cara a cara el sufrimiento y la injusticia. La felicidad es beneficiosa para el cuerpo, es el dolor el que desarrolla los poderes de la mente. Poco a poco, el recuerdo que desaparecía, me había olvidado de la chica de mis sueños. A menudo es difícil de soportar las lágrimas que nosotros mismos hemos causado. Siempre trata de mantener un trozo de cielo por encima de tu vida. Tenemos la desgracia de pertenecer a este mundo. Si un poco sueño es peligroso, la curación para ello no es soñar menos, es soñar todo el tiempo. ¿Con qué naturalidad nacen los besos en esos tiempos primeros del amor? Estamos curados de un sufrimiento solamente al experimentarlo al máximo. Querido amigo, me he muerto casi 3 veces desde esta mañana. El tiempo, que cambia a las personas, no altera la imagen que tenemos de ellas. El amor es un ejemplo notable de cómo la poca realidad significa para nosotros. El tiempo que tenemos es elástico, las pasiones que sentimos lo expanden, los sueños lo contraen, y el hábito llena lo que queda. Viene tan pronto el momento en que ya no hay nada que esperar. Mi destino ya no es un lugar, sino una nueva forma de ver. La lectura es el milagro fructífero de una comunicación en medio de la soledad. El amor, siempre insatisfecho, vive en el momento en que está a punto de llegar. Al igual que muchos intelectuales, era incapaz de decir una cosa simple de una manera sencilla. Dejemos las mujeres bonitas a los hombres sin imaginación. Siempre es así, impulsados por un estado de ánimo que está destinado a no durar, tomamos nuestras decisiones irrevocables.
Solo a través del arte podemos salir de nosotros mismos y saber lo que otra persona ve. Desconfía del hombre que nunca llora, suele ser el más cobarde. Debemos ser valientes enfrentándonos a nuestras propias contradicciones, antes que resaltar la de los demás. Enamorarse es el último estado vital de nuestra existencia. Cuando tomes una decisión no deseada, no te arrepientas en la posteridad. Si no te gusta la realidad en la que vives, invéntatela.